Учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтиигэ араас хабааннаах куонкурус ыытыллар. Олортон биирдэстэрэ методическай турнир уратыта диэн манна учууталлар хамаанданан кытталлар. Бүгүн күрэхтэһии бастакы күнэ буолан учууталлар аһаҕас уруогу ыыттылар. Учуутал сатабыла ньымата уонна уопсай күүс. Ол аата методическай турнир бу хамаанданан күрэхтэһии. Маннык тэрээһин республикаҕа аан бастакытын ыытыллан, уон хамаанда илин-кэлин түсүһэр. Бу манна сыанабыла диэн бу учуутал бэйэтин үлэтин, бэйэтин методикатын, бэйэтин технологиятын көрдөрөр команднай күрэхтэһии буолар. Турнирга Үөһээ Бүлүү чиэһин Сети Микс хамаанда көмүскүүр. Сүүмэрдэммит хамаандаҕа алта оскуола учууталлара киирбиттэр. Кинилэр бары сүбэлэрин түмэн, аһаҕас уруогу куолаан бэлэмнээбиттэр, ханнык ньыманы туһанан хайдах ыытары тобулбуттар. Уопсайа 12 буоламмыт кэлэһинчэбит. Бу 12 киһи өйө-санаата бииргэ түмүллэн, биир уруок, биир мастер-класс, уонна биир публичное выступление тахсар. Онон бу команда күүһэ бу бүгүн метод турнирга олох күүстээх диэн. Учууталлар ортолоругар хамаанданан күрэхтэһиини тэрийиэххэ диэн этиини Майатааҕы лицей көтөхпүтэ. Кинилэр ааспыт сайын Ульяновскай уобаласка баран үлэни-хамнаһы билсибиттэрэ. Кэлээт тута методическай турниры улууска ыытан боруобалаан көрбүттэрэ. Өттө команда кыттыбыта, командаҕа алталыы киһи састааптаах, ол иһин булан бу маннык турнирдар элбэх учууталы хабаллар. Бүгүн учууталлар аһаҕас уруок ыыттылар. Онтон сарсын өссө биир уустук түһүмэххэ билиилэрин-көрүүлэрин холбуохтара. Уһуйааччылар маастар-кылааһы көрдөрүөхтэрэ, ону тэҥэ атын хамаандалар үлэлэрин ырытыахтара, өйүүн үөрэх-иитии туһунан дьүүллэһиэхтэрэ. Бу турнир биһигини элбэххэ үөрэтэр, саҥа идеялары ылабыт, саҥа сүүрээннэр биһилэбитигэр киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Үс күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн бастаабыт хамаанда республика аатыттан Россиятааҕы методическай турнирга кыттыаҕа. Ол муус устар ыйга Ульяновскай куоракка буолан, дойду араас уһугуттан учууталлар хамаандаларын түмүөҕэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.